Robibar Noble Friends Atustopuri Buddho Bono Biharor egottore Pejattol A Panisagoro pirelle hananit botti oi sikitse guriyeguno moddhe phol mul somare nanan babodor hebar jinis bak guri de oi. Noble Friends nitto nuo doge nanan babodor ham adot loi manei baledi ham dujedi. Jiyanir poidene gottal Tibire rejjo manujo idu tarar ham bahini suna jai. Gelle helli Tustopuri Buddho Bono Biharor sroddheyo bhante dagir somare ei phol mul dan dujedi oi mur ekkan jinis mujunger age. 12 tulot sroddheyo Nondopal bhante bhikkhu songho moddhe Nobolok bhante 20 borsa oi mohastobir ode jar. Bhante dirgho 20 bojor Bhogoban Buddho dhormoganore manujo idu sorei dibar a manujore dhormo sikke di bhante ei 20 bojor potti ode jei. Tusitopuri Buddho Bono Bihar bhante dagi nei manujor moddhe nanan jinis Noble Friends somare bak guri dedon. Jummo Times-o loge thago, patturu turu. Thik age, ecche robibar, October mas 10 tarik, 2021 sal. Ami Tusitopuri Bono Bihar hiyongot pokkettun ecche ei program an Noble Friends ninei tara loi ekjut onei ami organize gocchi. Te iyen muloto organize gocchide olode amar Bharodo moddhe sroddheyo Bor Bhantir, Nondopal Bhantir jidukko Indian ta sijjo mondoli agon, se moddhe amar prothom ekko sroddheyo Bor Bhantir sijjo ekko mohastobir boron odo jar e bojor, te 20 borsa puro. Tar se mohastobir je ekkan dangor ekkan achievement, 20 bojor je bhikkhu obosthai purona dangor ekkan achievement, siyen ami celebrate gotto jene je ami edokke nanan babotte program ninei ami celebrate guri. Te se moddhe Noble Friends olode ekko, tara ekko olode self help group, tara olode khub dol ham gotton. Te hi hoide, tara olakke amar loi khub closely tara dhormiyo bhabe jorito onei somajor unnoyon mulok ham gotton. Te jaga jagai tara bana Nobinsora bille noi, mane jaga jagai bere bere tara ei dokke welfare activities goron, jedokke gorib dukkore jara habor subor uri no peye uri agon, tarare habor subor collect gurinei nuo habor ba puron hono jone use gojje dokke mane habor subor collect guri guri distribute gotton. Te aro ta sara food items, jini edible food items age, siniyo ecche olode ami Panisagar hospitalot ecche, ecche idu je ekko in bed patient agon, tarare ami food item hi hoide distribute guribatte ecche. Te aro samnendi onek kiju ham age, ei Noble Friends olode onek kiju dhormo loi jorito oye, onek kiju somajore unnoyon mukke dabito guribatte onek kiju ham gorer. Te sene mui mo pokkettun, amar Tusitopuri Bhikkhu Songho pokkettun, mui ei Noble Friends-ore patturu turu janang, tara je hi hoide edokke dol dol uddog nejadon. Ini Buddhoyo prosongsa gocche, jigune rogire seba gorana, siyen Buddho hoyede mane mohot ekkan dangor ham. Ar jara hunger, jigune bhat pani hei no pan, sigunore hiju ekkan hana haddo dinei je tara je seba golle, ini olode dangor seba, manob seba, dangor seba hoye Buddho. Te sene mui Bhikkhu Songho pokkettun hi hoide tarare ei dol hamani ninei patturu turu janang, tarar bekkuno bobissot suk mongol balet janang mui iyen. Ecche tara ei jekkani hamotton ei iyeni ugure mui tarare suk mongol balet kamona gurinei tarare best wishes gorong. Idduro.